dunji pu ning asapso durik jo mo penta. Neli karju lata Rongphar Sangho aphan, sir aphan si arjudunji. Mo pen alangli pulo tarik 20 abang ke alanglitum aphanta, mane kachopha pondu labangso kachingvai along. Lasi neli kacharjudunji alamthe ke lapu henlo. Non ma abang ke Kheroni along alam jasemet lasi phung erset phungset si do. Lasi jongsi eviction alam nanglelo PGR, VGR along pulo tangte, Rongphar sir, nanglitum kopisi pudunji je Kheroni aphan chot ma mate overall Karbi Anglong East West PGR, VGR along anta eviction thai nangji pusi pudun-ik pu halaso. Jongsi angko eviction klemkledet pulote nanglitum ahin pen kopisi initiative enpon thu-ikpo? Klemdet pulo tangte East mate hadak aphan chotji ma mate entire Karbi Anglong aphansi eviction PGR, VGR area along eviction nangji puto nanglitum cheparai dunpo, laso abangsi nangliphan question. Chorlo karju apot, si Rongphar Sangho nangli 1 minute po han ongka. Lason kopima. Tumi APHLC President sir J I Kathar hem nelitum press media pilo, nanglitum news theklong tahai lo. Karbi Anglong Live pen chenglo, Karbi Anglong Today, News Fast, kadokave nanglitum theklong tahai lo. Lasi hala dak masi ilitum ningje dak lo. Kaningje dak athe abang lahelo. PGR, VGR ke lake Kopili along chot kali. PGR, VGR ke lapu Howraghat constituency along Uttar Borbil pen chenglok. Lapen ke la non illegal migrants nanglitum Langpher along ke dopik ano laso ke neli chinilo. Lapen neli dak si school dunpo neli chini. Dak pensi matric ta pass mati. Apot neli chini. Illegal migrants dopik. Non ladak pen ha la Longsekjan dai klok anta lake illegal migrants side lo. Lahai anta eviction nangji. Lapen ke la chot ta kali, Bokajan along ason 1400 bighas alongle. Yadav Rai Gram. Dei, Yadav Rai Gram. 1400 bighas alongle. Pini arni anta noya ke isi anta Karbi Anglong Autonomous Council atum tax longle ladak pen. Kachekrong Karbi Anglong. Hala Bokajan pen hapu la Gorial Dobi nathu ke. Lahai along ta eviction lap nangji, athe already lake Sixth Schedule havar lo vanglo lake. Already lake Karbi Anglong arlo si dolo, Karbi Anglong tribal area bina pusi lake Sixth Schedule district bina pusi, Sixth Schedule havar arlo si dolo pusi lake eviction klemvek nangji. Lapen tarik 20 arni ta nelitum ke puvekpo lake. Lapen atum CEM Tuliram Ronghang alangli Delhi kajui pu sita, ba EM atum inut ta ave tema council sita, ilitum memorandum pidam-etlo, lahelo memorandum ta. Nelitum memorandum pidam-etlo lake. Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem nangji akam klem sarak nangpo. Lapen ke la voter list selam sarak nangpo. Lapen ke la longle aron amokha abang selam sarak nangpo. Lahelo ilitum la, ilitum atumi, ilitum kipidam apotlo lake memorandum lo. Lapen ke jongsi tarik 20 kachingvai ahut jongsi Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong non pudamnang, alanglitum jongsi halo solution na van-ik the. Pamolo Terang Hangsangho puson athak si jongsi laso ateng chekokle. Dei, rat aphan ne pu pachobai chot. Kai ateng aphrang ason ha, ning chepathi tap tibul ateng tap abang lake, cheplang ple non ephong ke. Ahok alam lo, non ephong lake, itum chai te. Tibul ateng raya, kam kali non ephong ke. Lasi, nelitum APHLC hoi pen ta lake, nelitum ke lake action ke-enpo lake. Nelitum action ke-enji ke direct nelitum ke High Court dam-i dampo, Supreme Court dam-i dampo. Athe nelitum ke case non ta pending bom dolang. Labangso aputhak ke. Lapen ke la organization do-an pen political party do-an angbong tame ilitum chingki chingvaipo, ilitum klem raprappo. Chesong-i de chesong raprappo, lapen e case le pinai botame lake pi raprappo. Lahelo ilitum aphan, nanglitum aphan nangkethak lahelo. Ilitum abang pupo, organization atum abang pulo, without mane eviction, we cannot agree. Kali mati? Organization atum pulo netum ke eviction si tiktak, eviction si til, mane eviction. Eviction si tiktak abang atum ke netum ke kroikre. This is the voice of Karbi Anglong people. Lake neke, mane neke kamatha alam le lasi Karbi Anglong arat atum si kiputhip alam lake. Pawan Kumar abang pulo, unclass area bonai ra, patta abang pivek nangji. Lasi situation ko-an tense ji te. Sir, question abang le arju tena neli kachini ateng te, laso situation a solution kosonlo lapen lasi angdeng ko-an leji ma? Lasi laso angdeng, laso situation ko-an angdeng leji. Lasi laso abang si neli karju kangtung dei. Choro, sir. Second, third question le non abang ke. Itum Tuliram Ronghang aphan itum pulo. Itivet ke kethom an ke nangnelo, sir. Oh, Tuliram Ronghang aphan pulo, itum Tuliram Ronghang abang chokchelo pu. Lasi non next a CM ba non next kevangji abangphu a leaders ko-an chokji pu itum guarantee pi-unji. This is my third question. Okay. Thank you. Chorolo, sir. Question karjupo. Nangli, nangli. Overall la leaders atum si karju kangtung lo, neli men ke Sapsing Timung. Neli Alangtum komat mane lason abang pen la. Men abang sung-ik den. Rongphar sangho ta do, Rongpi sangho dok dok, alangtum reply nangpi ta choklo. Oh, chok, chok ante. Kardom. Kechengsi ante Rongpi sangho nangli reply dun-ik non, ate sir, Rongphar sangho. Non akoi ke non suli bom to bom a situation abang. Koson la solution, kopi la solution pu, lapen ke laso a solution longlo pulote ba ako lapu alangli nangkarju abang ke hala, ko-an angdeng an lelang pu abang. Ko-an angdeng ta leji. To audience pen non Tibung asangho pen ame question arjulo. Me parpiklo, lahai ta charju nangji. Ilitum labangso a situation abang ko-an bak damlang, kopi nangplanglang pu labang ke predict un-e. Neli pu abang ke, mane lapu-an ji, lapu-an ji pu abang ke pudam un-e. Athe it is future. Lake future apotsi son nangplanglang ko-an ji pu abang lake neli answer nangpithekthe, ladak abang ke. Athe kevangji kopi tong lake ilitum chechinine. Sitame non neli pu abang ke lalo, ke-ongdung a-Karbi atum abang ke anyhow eviction rek nang. Lasi puthe. Lasi jongsi eviction sedet pulangte ilitum akechesong daksi tikup roklo, ilitum kerem atenglo. Lapen mo pen alangli pu komat aphansi CM kepi thuji. Dei. Lang, labang lang. Dei. Komatsi CM. Kali neli pu abang hadi. Mane non itum ke running CM abang ke chokchelo, non chokchelo. Next. Next a CM abang ko-an chokji laso a guarantee pi ni ma, yes, exactly. All of this is future. La kadokave ta future alam achela nangli ba. Si exactly laso question abang kalang, kadokave lo kala pangther do. Ithe alam, komane arongpi ba komane akathar aphan non kevang gelang parjap tang CM. Te la chok uji ma ko-an ba. Exactly neli mo same answer si nangpiji, predict un-e. Laso monit aphan CM pikok ta lake thekvekpo, klemvekpo pu guarantee pi un-e monit life along ke. Lake neli ekdom, neli mena ma lake neli pure. Ya amo, Aingti sangho aphan CM pachodetpo lake ekdom 100% pachodetpo puke. Lake neli abang ta, ladak abang ke neli ekdom setup lo ne maut tadi, neli lam ta thema. Kevangjilang alam ke chipu thekthe. Future pinak mati. Ako monit kopi tong mathaji ne. Athe la arnam kali lahai do. Lapusi, sitame ilitum non kamatha nangji ke helo, already emek pen thekdaklo non kedo bom a CM atum ke, a MP do klem thekthe pu abang ke. Lasi klem thekthe pu theklo aphi ke angko ilitum thek pu kipu ke, labang ke ilitum mena si chokchelo. Ilitum mena si chokchelo. Lasi bang pu, piko hanson dit ak nangpangnim nanglang ma pu, ingnim nangnelo. Dit ak nangpangnim lo, already we tested. Ilitum already chomat-etlo, pho-etlo, pho-et aphi ke next ke lason a CM, son MP ilitum dorkar ave. Ilitum kepho phe pin kechomat longle pin, mesen amonit si, son amonit aphansi ilitum ingvai nangji. Jeneba rat along non nangkechon do, rat aphan, khei aphan karjap, non pen ahir kachipi, khei aphan, lason aning chorot khut khut atum dolang. O lason amonit aphansi ilitum ingvai nangji. Lasi lahelo. Neli nangliphan nangkethak answer ne ingsamse pulo tangte nangli neliphan nang-arju. Choro-iklo, lapen non Rongphar sangho tame same question lo. A solution koson, lapen ko-an angdeng leji kachesong, lapen ke future CM ko-an meji pu. Laso a situation, a solution ke ekmatro isi avelo. Ilitum constitution abang chot thip nangji. Lata leader atum abang, neli pu abang ke. Council kachari pon leader atum. Pulo tangte CM lo, lapen EM atum an, MLA pen chenglok MP atum an ta constitution chot thip nangji. Constitution pen jongsi kam klemlo pulo tangte. Dak constitution pen jongsi kam klemlo pulo tangte. Support disruption, no? Constitution pen jongsi kam klemlo pulo tangte, majok kali dak constitution kam klemlo pulo tangte, lake High Court non, Supreme Court non, mate Central Government atum seta alangliphan kar kanuni. Athe government non, Supreme Court non, High Court non, Constitution athak le kedo kali. Labang ilitum ning do nangji, ning chipi nangji. Lasi Constitution si orthiplo pulo tangte. For example, non ilitum along Sixth Schedule pangtang nangji pulo tangte, number one, voter list akimi ilitum selam vek nangji. Separate electoral roll ilitum do nangji. Kebi keche atum aphan dak election vote nangpajok longle ta nangji. 1951 pen kedamtang 1970 ko-an an ke ilitum separate voter list do mati. Voter list non-tribal aphan kejokdun ke 2000 something, 2002 ne 2003 masi kejok ke. Jitia regional party nangkreplo pupe. Seta bang Dima Hasao ke non ta voter list, electoral roll akaprek. Tribal. Pilap mate 19 arni KSA, KNCA lapen ASDC la song atum aphan kopi apotsi hangjoilo. Mate tarik 20 meeting mate aphrang, chingvai aphrang, kopi apotsi penap labangso song atum aphan labangso meeting hangjoilo, kopi athelo. Lasi neli kachini kangtung. Lasi laso question kachini pon kangtung atum a sir. Abu APHLC pen kevang, abu Agriculture General Secretary sir, lapen 24 plus convener, atum banghini aphan. Nanglitum angbong pen paphrang kethak apor minute 6. Alam thik ke council si kehang. A reply abang ilitum angbong chipi mare nangnanglo. Kehang ke council hedi. Ta alamthe abang ke lalo. Neli kachini ateng pulo hedi. Latum abang keklem abang ke lalo. Athe PGR, VGR aputhak kedamtang President of India aphan RNSS pu asong atum, Shillong arongsopi alongsi memorandum pidam. Halaso memorandum along abangke PGR, VGR alongle along kedo atum aphan abang ta longle patta kepiji aphan atovar nangthu nangji pusi memorandum pidam pen dak Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong arlo along laso news abang nangleroklo, nangledet pen aphi abangke react cheng. Mate ka-react ke kaprek kaprek ta react lo ta ASDC, KSA, KNC atumsi kechengsi laso aputhak demonstration mate kachesong kecheng apotsi alanglitum aphan hang paphrang vong ta theklo mane neli kachini alam lo hedi. Sitame laso aputhak abangke non suluk sodak aphi lo pulote lake Karbi tangte Karbi pu alam dokok apotsi sai jokje si la ako asong tin do-an asong atum aphan ta niphai 20 arni lason kehang tahai lo mane. Ta neli kachini ateng la, laso angbong ta isi politics klemlang ruling government penang mati di. Mane kapangsamjoji mane aphan kether pen asong haichit, hai unchit aphan lo pulote kether keber pen chenglok kadokave ason dolo. Ilitum la kachethan et un-elo. Case pen chenglok neli non angring kelong ateng pulote penap pen kachesong. Lason kachesong mane kepon pini penalo pulo tangte inut banghini atum mane kether do-elo neli kachini ateng te. Laso ajoine pensi kangkir abang by force li penap pen kangpuji aphan na bor-i pu neli kachini ateng te. Athe lake divide and rule policy ke latum ke klemvekpo. Lapen ke neli kachini ateng ke lapu-an cholo. Athe laso ajoine si lason kehang vong tahai lo. Lapen ke neli ako hala ASDC, KSA lapen KNCA atum mane kachiningri abangke aphrang alanglitum le hang vong pusitame ilitum kamatha atengsi nangmathadunpo pusi ningthelo. Lapen nephan sose laso kachesong aputhak abangke non adu abangke kachesong kapadulo lapen ke kadokave ta archap thipo pusi ningthe pensi pini non neli lamthe ingtonkok, kardom. Lam thakpi apot chorlo ke Terang Sangho non Rongphar Sangho. Pu audience pen karju. Hello. Ke. Apor alam ta dokok, neli ako sikjit laso meeting penap program aputhak apot ako kachingvai nang dokok. Neli ta West Karbi Anglong pen along along la so demonstration kedo atum along pen chetong lapensi kevang, lasi neli kadokave atum aphan chiningrilo, manpeng kedo la dais along kangni pen chenglok audience atum aphan chiningrilo, neli apor thihek kadokave atum along pen neli apor chohangdetpo, neli ase sikjit dokok lasi nanglitum along pen neli kurang nangcho hanglo la kebar longji aphan. Kardom. Choriklo alangli Terang Sangho aphan apor kipipo. Nelitum ta apor en-o-elo, audience pen abangke la-an si ingtoni kokpo. Lasi non kejutsi kapajutpo. Lake dak ke-ongdung atum ahin pen kelong question. A question abangke lapulo je, non neli nangkarjuji abangke kadokave aphanlo, dak panelist. Karjulong alam, isi record written pini theklonglelang. Kami ke-ongdung alam angpo, mane non latest karjulong alam abangke angsong pen order ateng pulote penap pen. For all, la kemesen ma keheno ma la non chesongbom atum penang an youth atum chining tungduk. Lasi keme keheno aphuthak nangli laso tent open for all ke lake non tribal atum aphan pinak apot. Lasi ko-an me ko-an heno lasi asapso thek pen minute 3 pen tang-un te chok, ako kalite minute 5. Chalo. Tent seat open for all ke lake Sixth Schedule of the Constitution of India pen ke lake kaparlin. Parlin phak lake. Parlin phak pu athe abangke lahelo, Sixth Schedule of the Constitution of India ateng pulo tangte dak constituency 26 non ba lapen bisi le donon ba Karbi Anglong masi lake dak ke already mention elo lake, lake tribal area pu tok elo ladak ke. Tribal area pu mention det aphi si ako ilitum tent seat open for all ako non tribal atum aphan itum kepek thu pu abang lake constitution ke lake kapaphuklo, constitution ke lake kaparlinlo lake. Lasi labangso MoS la tent seat open for all pu ke ilitum APHLC atum pensi Karbi Anglong adang nangtum theklongji a constituency tin ilitum metheng tomen chejenglo ke dei. Protest dolo ke ilitum. Protest nangkok thek ke lahelo lake constitution Sixth Schedule pen ke lake kaparlin bina. Lapen ke laso tent seat open for all ke ilitum ke non ta ningjeji, mo aphi ta ningjeji, lake unacceptable lapen ilitum ke kroikre lake. Lake Sixth Schedule papu pina. Lapen ke ahok alam lo non ke dak kaprek kaprek political party atum do time meme. Seta APHLC non neli ke APHLC si bina pusi APHLC pen jongsi mo arnisi rat akanghon aram akanghon si ilitum jakong vang pulo tangte laso tent seat open for all abang ke lake ilitum ke lake ingsek tagi lake. Lake ilitum kroikre. Lake ilitum direct Supreme Court dam lapen ke lake illegal lake, government atum keklem lake. Illegal si keklem. Athe lake constitution, Sixth Schedule si lake alangtum karkan minak pusi lake, ilitum ke lake court along dam lapen ke lake ilitum ke lake case file lake. Lahelo lasi labang ke lake chokche lake. Lapen ke lake ilitum ke kroikre. Lalo. Lapen ke isi pi meyong te. Tent seat open for all, anke isi abang pi meyong te. La-an mati. La-an mati. Lalo te. Lasi tent seat open for all abang ke lake constitution against bina pusi nelitum APHLC pen abang ke lake unacceptable. Lapen ke Sixth Schedule along ke lake non tribal aphan 1% bak, 10% bak pekchom tha pu ladak ketok ave ho don atum. Nanglitum la Flipkart along non ayon akitab nanglitum la order an nam 1000 ne la-an vet pon. 1200 ne an vet. Nanglitum namlo la. Lapen ke nanglitum Google along check. Sixth Schedule along ke lake non tribal aphan ke lake 10% bak pek nangji, 10 seat bak pek nangji pu nohok ta tokte. 100% tribal atum aphan si lake pekchot. Apotsi lake ilitum ke accept un-e. Lahelo. Question ba karju abang ke laso kachesong jongsi chunche pulote non kachesongbom atum ba political parties ba social organization atum ko-an step ba kosonsi chesong ma pubon. Te laso karju ke kehai dak Rongphar Sangho pensi pangcheng kethak pon. Minute Pading lo. Hini. Simple lo. Jongsi tarik 20 arni la Team Karbi Anglong lo, la non kacharibom Team Karbi Anglong atum jongsi rat alam dengdedet pen jongsi eviction klemkledet pulo tangte kopisi klempo pu la dei. Laba. Lahelo ke dei. Correct, laba. Simple answer lo. Jongsi rat akar-i, rat akemang ateng, Karbi Anglong rat non hangjolo mati. Yes. Atok anon ta non dharna kedo pini ta Dokmoka Langhin itum nangdun nang. Kita political alam kali, political alam kali. Political alam kali. Khei alam. Khei alam pensi ilitum nangbarpak lo ke dei. Oh, yes. Seta keklem ke political party ali daru si klem. Athe non kacharibom ke BJP a-government. Ha? Dei, BJP atum si charibom. Lasi jongsi latum rat aphan pachonghong na, rat akar-i klemkledet pulo tangte change the government, lahelo ne pu abang ke. Government change phango. Nanglitum rat atum alongsi lake, nangtum alongsi arideng dolo lake. Nanglitum alongsi power dolo lake. Nanglitum 20 arni kadokave dak Karbi Anglong arat atum an Diphu vang-etpo. Haladak pen ma nanglitum decision nangdunnon, nanglitum government ke change aphan change haladak ma chepaklang thannon. Lahelo. Chorlo ketha jungsen apot, to, angton aphan ta arju-ik lap apot, anuttin ta alomsoso apor en-ik ra thakdun ding. Sangho ta, karju alam abang tha. Rongphar Sangho pen ilitum aphan nang-arjulo je jongsi labangso, jongsi chuncheret te kopi angdeng si de. Lasi lahelo, ilitum kapachunji aphan un-an ke aron atang pen keklem nang. Aron ateng, constitution aron lapen Sixth Schedule aron ateng pen le itum ajakong kosonsi chajak nangma, laso ateng pen le itum chajak. Lapen jongsi ilitum aphan nangklem pipe pulote ilitum ta bang jongsi aron nangklem pipe, aron si klem pulote ilitum ta aron le klem nangkok. Athe aron ateng ke pulote PGR and VGR along ke lahai ke kedo kedo nang aron masi. Lasi aron ave pen jongsi ako latum dobori det pulotangte, ilitum aron ma chikida aron ta ilitum matha kam nangklem pipe pulotangte ilitum ke aron pen nangtan ta mekap nangkok. Athe bang ta aron ri si klem rong ma. Aron ri si bang klem pun ilitum ta pini son ba klem nangkok pu kachipu unji aphan ke. Lahelo jongsi nangpachun pipe le chepachun pat pun an ilitum chesong. Choro-iklo, Rongpi Sangho. Nangli tame, minute hini apor en pen. Hello. Oh, nangli. Nangli. Apor, minute hini, pathik chetlo. Amso. Vetji apot, minute hini vetji apot. Neli kematha ateng abangke, mo alangli la Rongphar Sangho kethan asonsi, neli ta asonthotsi jokdunpo. Ahokpet abangke, lake non laso akam klemkledetlo pulote, mo komatsi kopisi klemji ma lapu abangke, la bang aphan arjujedetsi hedi, la emethang emethang kacharju abangsi kemelo. Neli abangke. Neli ke madu aphan arjujelo. La klem dekthe bodi, lar pha. Ke lar ke neli jakong do. Jok aphan arju nangne, ladak ke karju ya neta jok ta ave. Emethang. Laso amonit kam thekthe di, lar pha. La driver heno di, lar thu pha. Labang ek nombor. Dui nombor abangke, la chu. Ako dui nombor abang neli ke alomso chethan thula. Lake bang akhei atum ke, keche aso ke baha keme, la mo pen, lapu Rongphar sar kepu ke, tensit po apot he. Neli ke ning kejang ke-onglo, sitame nanglitum anuttin amathatha. Kachedan ke hele kaman Karbi atumsi kithi, kithi, kithi. Nangkelonglo ke bang amonit. Keklem abang ke nang, aso kerot ke bang. Kali pu he. Lasi lason amonit atum aphan ke, pulote. Akehai, Timung Sangho. Lapen kejutsi abang ke, Council along, lapen apor alam do, Assembly akehai, along, lapen Parliament along ke, lason amonit aphan ke uthai dunde ho. Aput akehai, kalvar, amonit aphan uthai dunde. Chorolo. Inut a-EM do. Akehai Timung Sangho choro-iklo. Aput one stick kalvar. Oh, sorry, amar engineer Dera abang Sangho. Na chinidetlo, isi akalvar pinangji. Lason amonit aphan uthai dunde. Bos kejut. Non kejutsi akehai, Singnar Soben tame. Amo alangli karju, sot akehai, sot sar, sot lekte sar, karju apot. To tangte neli thihek pen, kaningje kangtung abang lalo. Te chongho nangnelo non tarik 20 ke normal lo, lasi ilitum kaprek kaprek kematha nangji ta avelo. Non abang ke halaso arni aphansi chonghong ding ason lo. Sitame penap dolang ilitum, un-an ke lapu non ason armu chingrum-o pen le ilitum lamthe chepaklangdun avarasai ave poster me non la, non abang ke social media sitame ajakong tangpik, lasi kadokave sitame social media pen sitame ilitum lamthe chepaklang un. Lapen te ekdom ning kethe si donangpo non amat ke athema Future alam abang ke puthekthe, kopi tong halaso arni cheparai jine, kadokave organization ardi dojot jot, leaders atum chetongdunpo, chingvaidunpo, alanglitum si haladak ta lamthe ke jaidun long choji, ilitum public atum ke arjudun prong choji, kopisi result vangji ma. Sira nelitum abang non mat ke ning kethe si dolo, athema election sitame tebok hetlo. Lasi labangso election aphrang aphrang ke alangtum sitame situation kepangsamji aphan isi mesen lamchak si nangchipiji ma pusi mathalo, neli jongjong pen abang ke.